ka kestvusspordialaga. Ja siis seisneb selles, et võistlejatel tuleb metsikus looduses kaardi järgi navigeerides läbida ette määratud kontrollpunktid ja jõuda võimalikult kiiresti finishisse. Ja selline klassikaline võistlusekspeditsioon on 500-800 kilometrit pikk. Ta kestab siis tavaliselt non-stop öösel ja päeval. Valitakse ise, millisel ajal siis puhata ja kas üldse. Ja läbitakse siis inimjõul seda distantsi. Tavaliselt on see jagatud etappideks siis jalgsi, jalgrattaga ja mingi veesõidukiga. Ja ta viib põnevatesse situatsioonidesse ja lihtsalt eesmärk on jõuda punktist punkti ja ise peab tee valima, nii et sellised olukorrad, nagu siin sellel pildil näidatud on, ei ole üldse harvad, kus näiteks kajakiga tuleb vahepeal läbi võsamurda. Et siin on üks pilt Patagonian Expedition Race'ist, mis on siis üks unistuste võistlus kõikidele suurtele seiklejatele. Nii, ja meie võistkond, siis Eesti võistkond, kes praegu kõige edukam on olnud viimastel aastatel, koosneb siis minust Silver Eensaar, siis minu vend Rain Eensaar, Reeda Tuula, Fjodorov, meie naisvõistleja ja Timmo Tammemäe. Et selle seiklusspordi maailmakarika etappidel või siis suurematel võistlustel on tavaks see, reeglid näevad ette, et peab olema vähemalt üks naisvõistleja või üks teisest soost võistleja tiimis. Ja tavaliselt on selleks siis üks naine ja kolm meest, kuigi on ka teissuguseid võistkondi. Ja. Tegemist on juba finissi situatsiooniga, kus me oleme täiesti vabanenud igasugusest pingest nii aja kui distantsi osas. Ja. Et see me oleme umbes 10 aastat tegelenud selle alaga ja siin on kaardi peale visatud siis täpid, kuhu need sportlikud matkad meid on viinud üle maailma. Et geograafia on päris lai ja oleme palju asju näinud, aga väga palju on ka nägemata. Ja sellel aastal siis lisandus põnevamatest retkedest 4 tükki, mille me nüüd kiiresti siin üle käiksime. Esimene oli siis Indias, teine Ekvadoris. Teine Rootsis, kolmas Ekvadoris ja neljas Fidži saartel Vaikses ookeanis. Nii et siis märtsis me alustasime natukene teissuguses koosseisus kui see, mis siin pildi peal oli näidatud ja kahes erinevas võistkonnas sellise sündmusega nagu Expedition India ja see oli kohalik turismi arenduskeskuse poolt ellu kutsutud ja toetatud võistlus või retk ja ta viis siis Manalist see Himachal Pradeshi osariik asub siis päris seal India üleval otsas Himalaya eelmäestikus ja see võistlusrada siis viis Manalist Shimlasse, et mõlemad on see India mõistes kuulsad keskused ja usukeskused ja tõmbekeskused, aga Indias ilmselt ongi iga selline linn on omab palju templeid ja on omamoodi usuline keskus. Ja me siis alustasime seda retke Manali lähedalt, et sa pidi jalgama Rohtang passilt kurult, mis on üle 4000 meetri, aga nagu näete, maastik on seal ikkagi mägine ja märtsi lõpus oli veel väga palju lund ja nii see võistluse algus toodi natukene alla poole. Nii et 2500 pealt umbes me hakkasime minema ja algas see retk siis rattasõiduga kullu orgu mööda alla. Täitsa tore, päike tuli välja vahepeal isegi ja vesi või lumi siis sulas hästi aktiivselt igal pool ja kuna see sulamine oli nii kiire sellel ajal, siis vett täis mäekülgedelt toimus ka palju sellised varinguid ja maalihkeid ja need tekitasid suuri ummikuid seal suures rahvarikkas Indias ja kulgemine oli selline kaootiline. Et India, see piirkond on hästi kena, need mäed on vapustavalt ilusad kõik, aga
muidugi on suuri probleeme seal veel keskkonna kaitseliste nii-öelda mõtlemisega, et päris tihti nägi sellist olukorda, kus lihtsalt tee äärest kalluriga kallutati prügi alla jõe orgu ja jõgi viis siis seda vaikselt ookeani poole. Ja selle ürituse üheks selliseks kandvateks etappideks olid raftingu etappid. Tavaliselt me ikkagi kasutame kajakke või sõidame sellisel rahulikumal veel, aga seekord olid siis raftid ja kuna need jõed olid seal parealt karmid, siis olid ka giidid, neljasel võistkonnal igal ühel üks giid kaasas. Neid oli siis umbes 30 võistkonda ja esimene rafting möödus suhteliselt leebelt. Hiljem näete ühte videolõiku ka teisest raftingust teisel päeval. Ja jätkus siis retk üle mägede. Meie olime seal öösel, jõudsime välja öösel ka kaunisse Prashar Rishi templisse. Eksisime ära vanade kaartidega. Jätkasime jalgratastega pikal etapil. Sõime kogemata ühel nõrkuse hetkel ühte kohaliku pannkooki. Siis jäime öölaagrisse, kuna järgmisel päeval alanud raftingut. Sellel oli siis kehtestatud öise liikumise piirang. Ja kohe kui päike välja tuli, hakkasime siis uuesti minema. Ja sellest sai siis üks päris ekstreemne minek. Sest seal oli niimoodi, et paar kohta oli, kus tuli raft välja tõsta, et need olid nagu liiga karmid kärestikud. Aga kaardi järgi pidi seda tegema ja ega need giidid olid sinna kokku kogutud, nad kõik ei olnud selle jõega päris kursis. Ja siis meie Eesti võistkond kuidagi magas selle koha, kus pidi rafti välja tõstma maha ja nad siis läksid sisse ühte sellisesse kärestikku, kus nad oleksid pidanud natukene hoolikamalt ette valmistama, et see on väike video sellest, kuidas Joosep Tammemäe, siis suur seikleja Eestist, teeb väikse supluse. Et siis, kui ta paadist välja lendab, siis see on 50% aeglustatud see video. Ja tegelikult jah, pidi vasakule kaldele välja vedama ja nad läksid sisse ja ta ei istunud nagu piisavalt sügavale istmete vahele ja siis ta paiskus sealt paadist välja, tundis ennast üsna ebakindlalt selles mässlevas vees. Aga kaadrid on päris ägedad. On, mida näidata. Ta on iga elu ja tervise juures ja kodus täna. Seigelnud ja võistelnud palju. Hinged raumad. Päris kiire võistlus ka. Kumb enne on kiire, kui paatiga ta on. Praat see lõmi ei ole aastal. Aga jah, see vool oli seal nii suur, et mingisugust pöörist seal ei tekinud, et ta lihtsalt lükkas hooga järjest edasi allapoole. Aga Joosep on kindel, et sellel giidil ka aimu on, mis edasi tegema peaks. No ja nüüd siis näeb, kuidas päästmine toimub, et kõik säilitavad rahu. Põhimõtteliselt seiklusspordi ekspeditsioonidel on igasugused asja ette tulnud ja aga sellest kisamisest või ädaldamisest midagi kasu ei ole. Ja aga väike suplus ka ei peata, nii et kui nagu näete, siis Heiti, kes seal tiimis ees on, siis kohe utsitab, et lähme nüüd, et ära uimerda, et Roni kiiremini paati tagasi. Selles sai muidugi trahvi, sest et umbes veerand tundi said nad ikkagi kiiremini ja sellest siis pärast tehti väike ajatrahv. Aga ja edasi, mida alla poole me siis jõudsime, seal oligi niimoodi, et
mina osalesin ühe rahvusvahelise võistkonnaga seekord ja meil oli üks Taani, üks Uusmeremaa ja üks Ameerika võistluskaaslane siis ja nendel kõigil, no ja lõpuks ka minul, lõi siis see pannkook, eelmise päeva pannkook välja ja me pidime nii-öelda pika peale jõudsime ikka selleni, et me katkestasime, et ühel hetkel taanlane kõndis lihtsalt ilma püksteta, sest et ta ei jõudnud nii palju nagu kükitada ja nii kiiresti. Ja siis, kui üks Lõuna-Aafrika tütarlaste võistkond tuli mööda, siis ta lõpuks otsustas, et okei, et aitab. Aga muidu maastik oli endiselt kena ja läks järjest, mida alla poole jõudsime seda siis lumevabamaks ja ilmusid ka siis terrasspõllud ja rohkem puid ja seal Šimlale lähenedes olid täitsa kenad juba metsad ja Šimla ise on siis selline ka huvitav lind, on mäe harja peale just kui ehitatud 2000 meetri kandis on see hari ja ta muidugi on väga elutäis. Nii et, ja kõrgel mäeotsas on siis tempel, kus nagu ikka elavad afid, kes on õppinud ära sellise asja, et sa pead templisse minnes jalanõud ära võtma ja siis kui sa lähed templisse, nad varastavad su jalanõud ära ja siis söögi vastu annavad selle tagasi. Et see oli siis väike ülevaade Indiast. Järgmine retk viis meid, oli see siis mais, ja siia samma Rootsi, et Östhammarist Stockholmi oli selline sündmus nagu Nordic Islands Adventure Race Ragnarök, et eelmisel suvel me läbisime selle sama võistluse teise trassi, mis oli siis Stockholmist sinna samma üles Östhammari poolt ja siis üle Läänemere, üle Ahvenamaa Turgu, mis oli ka päris lahe, aga seekord siis ja alustasime Östhammarist läbi öö jooksime või matkasime siis ja hommikuks jõudsime üllatus kaevandusse ja see oli siis väga põnev koht tegelikult, et midagi saabki pildikesena välja tuua, see on Tannemoora rauamaagi kaevandus, mis on tegutsenud 500 aastat või noh, üle 500 aasta on ametlik kirjalikud andmed sellest ja seal oli siis hästi suur seena avatud kaevandusauk, no umbes paarisemeetris läbimõõduga ja paarisemeetrit sügavist ka. Ja sealt me siis saime sooritada üle toreda köie ülesande, muulgas ka tuli rattad üle vedada sealt. Ja kui see oli tehtud, siis laskusime ratastega siis kaevanduskäikudesse ja need lähevad siis seal 500 meetri sügavusele. Seal oligi täksed hoiatused, et kui järgi punastest lintidest kõrvale minge, et seal šahtid ongi 500 meetrit sügavad, et te võite alla kukkuda. Ja noh, põhimõtteliselt selline spiraalis läks siis tee, noh, meie läksime võibolla 400 meetri sügavusel alla ja siis olid seal mõned hargnemised ja sai siksakke seal sõita ja teisest otsast välja tulla ja kaua me seal olime. Pooleteist tundi raames või? No jah, tund poolteist. Ratta sõitu ja head tõusu, mida muidu siin kandis on raske leida. Ja sealt edasi siis sõitsime mööda iidseid veeteid Uppsalast Stockholmi ja Stockholmis harrastasime varahommikuses karguses swimrunni, mis on siis moodne selline spordijala, ka Rootsist alguse saanud, mis seisneb siis jalgsi liikumises ja siis veekogude ületamises ujudes. Ja kõige lõppu Stockholmi kesklinnas ka natukene Karlssoni moodi siis ronimist ja katustel käimist. Nii et selline väike vahepala, see on väga pikk võistus, selline 36 tundi vist või vähem isegi. Ja kohe järgnes sellele siis natukene kaugem retk Ecuadori juunikuus, kus siis toimus maailmakarika osavõistlus Huayra Sinchi, mis siis tähendab sellist katkematud tuult või katkematud hoogu, et selline nimetus ja see lendasime Quitosse
tegime väikse aklimatiseeringu, üks-kaks päeva, et palju aega ei ole siin pere ja töö kõrvalt. Ja siis see võistlus algas Lauskmaalt, seal on üks tohutu suur paisjärv ja edasi sõitsime ratastega mägedesse. Siis oli üks pikk kõrge matk, mis viis üle kas 4300 peale. Ja edasi siis uuesti ratastega ja väikese teise matkaga finishi paika Santo Domingos. Ja alustasime seda retke siis ka umbes 30 võistkonnaga seal, kellest 20 olid kohalikud võistkonnad. Ja jõudsimegi selle suure paisjärve juurde. No see on hüdroelektrijaama tammi ka paisutatud ja tema no, hästi liigendatud. See on 30 kilomeetrise läbimõõduga ja kõik on selline kergelt laineline mägine maastik on ja sopiline ja väga paljud nendest soppidest olid ka vesiliiliaga üle kasvanud ja kus siis paadiga sõita ei olnudki hästi võimalik. Ja mõningad punktid tuli siis käia ja võtta ujudes ja seal ka pidi mõnes punktis tegema pilti, nii et siin on üks pilt sellise kaluri onni juures, kuhu kõik on kohale jõudnud. See oli ikka päris soe vesi. Et, jah, seal oli niimoodi, ilm oli väga palav, kuna ikkagi ekvaator ja just sinna vette minek oli tõeline leevendus selleks palavusest ja tõesti, me oleme nagu päris palju käinud üle maailma ja ütleme tagajärjed pärast seda 3-4 päeva seal maastikul ja mägedes see päike oli tõesti nii intensiivne, et tavaliselt sellist päiksekreemist isegi ei aidanud, ikka tulid lõpuks villid ja naht täitsa maha. See riietumine on nagu uskumatult tähtis seal, et võib olla küll soe ja tore, aga see, et sul oleks kõik kaetud, on oluline. Poistel siin olid need lühikesed liibuvad jalas ja põlved olid, just see põlve asja oli paljas. Ja ujudes nendes liiliates ja taas sisse välja käies vette ja veest välja, siis ma ei eksi, siis te põlesite päris ära sellest põlve osast. Oli nii. Ja meil, noh, seal ongi, need üritused, ta on ikkagi nagu sport, aga samas on ta ka matk. Et no mina näen nagu selles endale kõige suuremat väärtust selles, et ma saan ikkagi näha neid võõraid paiku ja võõraid maid ja kultuuri ja olla nagu täiesti selles sisse sulanduda seal, et sa oled seal öösel ja päeval ja näed, kuidas see eluolu seal kõik täielikult on ilma mingi võltsid ja asjadeta. Et rajad viivad tavaliselt väga põnevatesse kohtadesse, iga see rajameister tahab siis näidata parimat, mis sellel piirkonnal on näidata ja mis sind sinna. Ja ma tahtsingi kommenteerida lisaks veel, et ega nad siis valivad ka neid kohti välja ja taotlevad neid lube, mida nii sama tavalisele matkale võibolla ei saa või tavalisele sellisele turismi retkele, et nende see eeltöö on ju üle aasta vähemalt kestel selleks, et saada kõik load sellele pikale trassile, mis on 500-800. Et see üks võlu sellest on kohad, kuhu tegelikult vist ei pääseks. Ja meil oli niimoodi, et me ei ole kunagi seda maailmakarika etappi veel võitnud ja oleme küll saavutanud seal teist ja kolmandat kohta ja kui nagu võistlemisest rääkida. Ja seekord meil läks nii hästi, et me olime siis teiseks ööks liidrid üle tunni aja teisest kohast ees. Siin me valmistume siis üheks pikaks jalgsetappiks, mis meid viis siis andidesse ülesse. Ja hakkasime minema, just päike tuli välja, siis kõik tuju oli hea. Mäed olid muidugi hästi järsud ja suured ja vaated selle võrra jällegi avarad ja võimsed. Nagu ikka pikk retk, see kestis siis terve päeva. Me jõudsime ühte külasse, saime väikse kosutuse võtta ja näha seal korraldajaid. Ja siin on jälle üks pilt meie võistluskaamerast, siis ennem kui me puude piirist ülesse läheme. Sealt ennem õhtut siis jõudsime, või pimenemist jõudsime 4000 peale. Oli üks selline pikk org, mida mööda tuli minna. Ja võtta ala midagi sellist. Üleval harja peal oli mingi künka otsas punkt, aga kaardi mõõtkava
tavaliselt selline, et see on 1 sentimeter 500 meetrit võibolla, et hästi selline ujuv ja neid künkaid on seal palju rohkem kui kaardi peal on, et kaardi peal on lihtsalt nagu hari, aga tegelikult künkaid on seal 20 ja kõik nad on ju ise sellist vällame tüüpi mäed, et nende otse ronimine on paras katsumus seal, kui sa oled juba 2 ööpäeva olnud magamata ja puhkamata ja kogu aeg liikunud. Ja siis juhtuski niimoodi, et me läksime seda orgu mööda, me olime nagu juba siis 2 tundi teistest ees ja läks just pimedaks. Me nägime veel seda oru lõppu ja nüüd me peame üles minema sinna vasakule. Läks pimedaks ja me tõusu peal kaldusime paremale ja sattusime nii-öelda paraleel mäe küljele. Ja kaardi järgi me ei oleks tohtinud, usaldasime seal altimeetrit ja välistasime selle, et me oleme jõudnud üle harja. Ja tegelikult me olime harja ületanud pimeduses, sest selle harja peal hakkas ka meeletu tuul ja udu vihm ja selline lörts ja hästi ebameeldivad tingimused olid. Ja siis lõppkokkuvõttes me tuuseldasime seal uduses halva nähtavusega tuulekäes ja lõpuks jõudsime selle otsuseni, et lihtsalt jäime kivi taha puhkama ja valgust ootama, lootas, et siis hommik on õhtust targem. Et siis ma ei teagi, miks me seda tegime. Ilmselt oligi, et väike ülepingutus ja väsimus kuhjus ja andsime võibolla liiga kergesti alla selle mõttes, et teised siis, kes tulid pärast, ikkagi osad said kätte, küll enamus samamoodi eksisid seal. Ja hommikul ärksime üles udu, nii et ei olnud sellest valgusest midagi kasu. Ja lõpuks me seda punkti üles ei leidnudki. Me mõtlesime, et okei, et lähme siis edasi, saame trahvi. Ja me laskusime siis valesse orgu. Noh, meil olid kompassid, me oleme väga palju igal pool seigelnud kaardiga, navigeerinud ja ei ole sellist asja mitte kunagi ette tulnud ennem. Ja me laskusime 90 kraadi valesse orgu, läheme ja kontrollime ja ajame seda nagu kokku, nagu algajad orienteerujad neljapäevakul ja ronisime vale mäeotse veel, nii kõver kui saab olla, aga ma ei tea, kas siis need kompassid, meil oli kui lõunapoolkera kompass, see oli natukene lõunapoolkeral, aga see kompass siiski ilmselt ei näidanud õigesti meile suunda. Ja lõppkokkuvõttes oligi see, et hakkasime matkama, nautisime seal mägedes, seal, noh, siin on, ma Googlist otsisin pildi, kus on selline muda onn rookatusega ja sammaldunud ja ilma elektrita ja niimoodi nad elavad seal, see on nagu selline viisakam koht, kus on taga põlluharimist, aga muidu üleval on tõesti väga primitiivne elu. Ja samas on nad ju lahked ja lõbused kõik ja mis siis huvitav on, et kuidas nad ennast seal toidavad on, me saime pärast teada, et Ekvadoris väga levinud on see, et sul nendes hüttides on üks tuba, kus on merisea farm ja nad söövad merisigu, praevad neid ja et noh, see on selline sellest ajast pärit traditsioon, kui veel karjapidamist ei tuntud. Et nad sigivad hästi ja maitsevad nagu kana. Seekord mitte. Siin me jõuame tagasi pärast seda 24 tunnist katset kuhugi jõuda, aga jõudsime samasse kohta, kus me alustasime peaaegu tänu sellele eksimisele ja siis me mitte ei võtnud pannkoogi, vaid kohalik proova tegi meile ikka tõsiselt hea toidu ja üritas meie motivatsiooni sellega tõsta. Ja, nii et ja matkasime siis edasi seda radamööda, me ühe lõigu meid viiti siis autoga ja olime siis katkestajate nimekirjas, aga kuna nii kaugel oli mindud, siis ikka matkasime edasi. Siin on üks selline kraatrijärv, Kilotoa järv. Nägime jälle avaraid vaateid siis alla lauskmaa poole laskudes jälle ja pilvede kohalt ja hiljem pilvede alt. Ja seekord see finishi õlu oli natukene kibedam kui tavaliselt. Aga kokku võttes ikkagi väga, väga lahe retk ja lahedad kogemused. Võibolla vahepeal oleks lihtsalt see, et ainult 2 meeskonda tegid täis raja läbi kogu sellest meeskondade jäädist, kes olid rajale lastud, et juu oli seal väga palju eksijaid erinevates etappides. Ja siis septembris oli selline selle aasta tipsündmus võibolla.
millest me ei tohigi nagu avalikult rääkida tegelikult, et on selline asi, tuleb järgmine aasta nagu Amazoni Prime'i voogedastuses World's Toughest Race Eco Challenge Fiji. Et see on 10-osaline sari, mis toodetakse. Umbes 400 võistkonda kandideeris sinna, 60 valiti välja osalema ja meie olime ühed nendest. Ja seda siis korraldas Mark Burnett paremal, kes on siis suur Hollywoodi mogul nüüd, kes alustas selle sama sarjaga ja sellega siis tegi ilma teles 95. aastal ja vasakul on siis Bear Grylls, kes oli host ja noh, produktsioon oli vägev, seal oli 37 kaameratiimi, siin on üks tüüpiline vaatepilt seal, Fitchi naine ja helikopter, et neid oli palju, mastaabist annab aimus, noh, see eelarve oli ikka 10 miljonit dollarit, et 8 päeva selle saare kohal tiirles lennuk, et lihtsalt raadiosidet parandada võistkondade ja korraldajate jaoks. Et sellest siis loodetavasti on ka Eestis seda näha, et seal oli ekstreemseid olusid, vägevaid emotsioone nii meil tiimisest kui ka teistel. Kohaliku kultuuri, kaava seremoonia siin, helikopteritega saltode hüppamised, koskedest, kanjonitest läbimine, et need on siis internetist leitud pildid googeldades ja umbes sellise retke me seal läbi tegime. Kohati väga metsik on see saar, noh, 10 kilomeetrit ulatuses ei ole mingisuguseid teid ega külasid, ta on lihtsalt roheline vaip ja selles taimestikus liikuda praktiselt ei ole võimalik ilma machete'ta, et ainult siis jõe sänge mööda saab siis ronida. Aga jah, kuna Silver ütles, et ta on see tulemas voogedastusse ja meil on tõesti kirjutatud siuke 15 leheküljeline leping, et me ei tohi sellest väga nagu rääkida ja meil ei tohtinud olla ei kaameraid, ei mingisuguseid filmimiseks, fotoedastuseks mingisuguseid vahendeid, et me peame olema vait nii kaua, kui nad selle saate välja annavad ja siis me võime rääkima hakata. Et selle pärast... Vastu võitsita! Ei saa öelda midagi, on ju. Ja. No, siin on üks lõik või üks pildikene Instagramist googledud, kus ja üks etapp oli selline, et pidi ehitama siis kohaliku parve pilipili bambustest ja sellega siis ühe päeva me sõitsime mööda jõge alla kahe bambuskepiga hoogondes ja no rahvas muidugi Fitchil see oli täielik üllatus, et nad on hästi avatud, hästi huvitatud, nende tervitus on siis Pula Pula ja noh, ühesõnaga oli väga vahva retk nii maal kui merel. Sellest ilmselt saab järgmine kord rääkida. Ja. Kannibalismi ülesandeid meile ei antud. Ei olnud. Võt. Ja nüüd veel, et me korraldame siin ka Eestis mõned retked. Et üks on Talijärje Vanakuri, on siin RMK rajal talvel poolel öösel, seekord siis Paganamaalt Karula rahvusparki. Teine üritus klassikalisel Liiapeksi matkarajal Eesti maastikumaratoni talvematk, mis on mõnus logistiliselt toetatud võimalus seda retke läbida. Linnaru Kaini teeme kevadel ja Expedition Estonia on siis Eestis piirist piirini sarnane retk, küll veidi lihtsustatud navigeerimisega, et GPS lubatud ja Eesti maastikumaraton samuti siis lahemalt aegviitu, mis on, et tuua nagu Eesti rahvale ka võimalust tunda sellist naudingut ja vaeva looduses liikumisest ka, et aga noh, põhiline ikka nauding, et ilusad vaated ja mõnusad tunded.